Moi, au moins, je sais mettre mes chaussettes. Moi, au moins, eh ben, j'ai pas peur du noir. Moi, au moins, je fais pas pipi au lit. Moi, au moins, je suis un grand garçon. Moi, au moins, je pleure pas quand je tombe. Moi, au moins, quand je joue au ping-pong, je gagne tout le temps. Moi, au moins, je pleure pas quand ma tante me refuse de jouer avec lui. Moi, au moins, j'écoute tout le temps ma maman d'amour. Moi, au moins, je réponds pas à ma maman. Moi, au moins, j'aime tout le temps ma maman quand elle me dit si je l'aime. Moi, au moins, je ne tape pas mes tatas. Moi, au moins, je suis trop fort pour les jeux. Moi, au moins, je sais compter jusqu'à 50. Moi, je sais compter jusqu'à 1000. Non. Si. Sérieux? Bah oui. Moi, au moins, je connais mes tables de multiplication. Moi, au moins, j'adore ma maman d'amour. Moi, au moins, je sais m'habiller toute seule. Moi, au moins, je suis musclée. Et je suis trop fort au jeu de société qui est trop facile. Moi, au moins, je sais faire mes lacets. Et pas toi. Moi, au moins, je sais faire mes lacets. Non, menteur. Moi, au moins, j'ai plus besoin de doudou pour dormir. Et toi, oui. Moi, au moins, je me fais pas quitter. Oh, j'ai une autre idée. Vas-y. Moi, j'adore ma famille. Moi, au moins, je suis pas à découvert. Allez là, tout le monde arrête de rigoler. Allez, à toi, maman. Mais attends, mais tu viens de m'enchaîner en deux phrases, là. Ah, c'est pas T'as 4 ans, frère. C'est pas grave. Mais si.